Suksma antuk galah sané prasida katiba ring titiang. Pinih riin lugrayang titiang ngaturang pangastungkara majalaran antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Ida dané pamiarsa sareng sami, titiang duta saking Désa Adat Tigaron, pacang ngaturang satua Bali sané mamurda I Kambing Takutin Macan. Wénten katuturan satua, I Kambing Takutin Macan. Kacerita ada I Kambing madan Ni Misaba ngajak pianakné madan Ni Wingsali. Sedek dina anu, Ni Misaba lakar luas ka tengah alasé ngajak pianakné Ni Wingsali jaga ngrereh amah-amahan. Lantas Ni Misaba ngaukin pianakné Ni Wingsali. "Mbak, mbak, mbak, mbak." "Cening, cening Ni Wingsali. Dija cening? Mai malu cening. Mémé lakar luas ka tengah alasé, lakar ngalih amah-amahan. Men cening kénkén, lakar milu?" Masaut lantas Ni Wingsali sambilanga ikoné kutal, katil, kutal, katil. "Mék, mék, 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 cang milu, Mimi, cang milu." Lega pesan kenehné Ni Wingsali. Sawiréh tumbén ajaka luas ka tengah alasé ngajak méméné Ni Misaba. Satondén luas ka tengah alasé, Ni Misaba mabesen tekén pianakné Ni Wingsali. "Cening, cening Wingsali. Nyanan, yéning suba cening neked di tengah alasé, eda pesan cening joh-joh ngajak Mimi. Pakpakang ngalih amah ngajak Mimi. Sawiréh liu pesan buroné di tengah alasé nagih ngamah iraga." Kéto bebesené Ni Misaba tekén pianakné Ni Wingsali. Gelising cerita, luas Ni Misaba ka tengah alasé ngajak pianakné Ni Wingsali. Ni Wingsali lega pesan. Dangkrak, dingkrik, kema mai, ban demené di tengah alasé. Pih, Déwa Ratu, angob pisan Ni Wingsali ningalin don-donan ané nguda-nguda tur jaan-jaan. Lantas Ni Wingsali ngamah don-donané nika. Sedek Ni Wingsali ngajak Ni Misaba ngamah don-donané nika, saget teka I Macan. I Macan makesiab. Nepuk Ni Misaba ngajak Ni Wingsali. Lantas I Macan ngomong, "Om, om, om. Hei, iba buron tawah. Nyén iba, buron apa saja iba? Adi bani kalincak-lincak di alasé né. Né, kai, kai ané kuasa di alasé né." Mara kéto I Macan ngomong, Ni Wingsali takut. Makelid durin méméné. "Mémé, mémé, tiang takut, mémé, tiang takut, mémé." Nah, Ni Misaba wirang. Lantas Ni Misaba ngénggotang tandukné sambilanga makecos. Laut ia ngomong, "Ih, ih, iba macan. Mirib iba susing nawang nyén sujatiné kai. Né, né iwasin di awak kainé, bisa pesu api. Né di tanduk kainé malinggih Ida Sang Hyang Siwa. Kai, kai kaliwat sakti. Mai, mai pakang ibané. Sing buungan iba lakar amah kai. Kéto Ni Mé Saba ngomong sambilang ngéngkotang tandukné, buina ia makecos. Ningalin Ni Mé Saba ngéngkotang tandukné, I Macan ngejer. Awakné telah ngetor. Raris I Macan malaib tulung-tulung. "Tulung tiang jero, tulung tiang jero, tulungin tiang, tulungin tiang. Tiang nagih amaha tekén I Buron Tawah, tulungin tiang jero." Malaib lantas I Macan pati kaplug. Ni Mé Saba ngajak pianakné, kedék ia engkel-engkel. "Embek, embek." Kéto Ni Mé Saba kedék ngajak panakné, lantas pianakné matakon, "Mémé, mémé, si nyén sujatiné buroné ento? Ngudiang malaib mara nepuk iraga?" Masaut lantas Ni Mé Saba, "Cening Wing Sali, ento suba madan buron macan, buron ané paling galaka di alasé ené, buron ané sesai nagih ngamah iraga. Buin pidan, yéning cening buin nepukin buroné ento, éngalang cening malaib." Gelising satua, I Macan kari masih malaib pati kaplug, ban jejehné nepukin Ni Mé Saba. Lantas tepukina tekén I Bojog. I Bojog matakon, "Eh, iba, iba macan, ngudiang iba malaib? Kekéné té gedén awak ibané, buron apa né takutin iba? Caling ibané rénggah. Mirip tusing ada buron bani ngajak iba." Masaut lantas I Macan sambilanga angkihané 35. Mangsur angkihan I Macan. "Eh, Bojog, Bojog, kai tunian nepukin buron tawah. Kai nagih amaha tekén buroné tawah ento. Awakné poléng, tandukné rénggah tur lanying." "Iba, iba macan, buron kéto takutin iba. Ento madan I Kambing. Amah-amahan ibané ané paling jana. Awaké anak mamusuh ajak I Kambing. Jani jalan malipetan. Alih ia I Kambing." "Béh, cai Bojog. Cai nagih melog-melog awaké. Yan awaké malipetan, satmaka awaké makidihang déwék. Yan cai luung nyidang makecos ka duur punyan kayuné." Buin I Bojog masaut, "Iba, iba macan. Buron cenik kéto takutin iba. Yan iba sangsaya, jalan tegul bancangé, kentetang ikuhé. Apang cai percaya ngajak awaké." Lantas guguna munyiné I Lutung, I Bojog. Laut tegula bancangné, gentetanga ikuhné. Laut I Macan ngajak I Bojog malipetan ngalih I Kambing. Gelising satua, saget sampun neked I Macan ngajak I Bojog di arepané I Kambing. Lantas I Bojog ngomong, "Macan, né ba I Kambing." Sakéwanten I Macan masaut, "Béh, raga kai takut ngajak I Kambing. Cai ngomong malunan." "Nah, cang ba ngomong malunan." Nanging I Kambing masebeng égar. Lantas ngéngkotang tandukné sambilanga makecos. Laut ia ngomong, "Ih, iba Bojog. Mara jani iba tepuk kai, uling pidan iba alih kai. Inget dugasé ipidan matoh-tohan. Cai nyanjiang macan patpat. Ané jani mara abesik cai ngabang awaké macan. Nah, sing kéngkén. Mai, mai paakang aba. Lakar amah kai, sedeng melaha, kai ngidamang bé macan. Mai paakang, getihné lakar cérék kai. Béné lakar anggon kai tim. Mara kéto I Kambing ngomong samila ngéngkotang tandukné. I Macan ngetor. Ban jejehné. Béh, iraga nagih bayanga utang dini tekén I Bojog. Iraga belog-beloga dini tekén I Bojog. Kéto kenehné I Macan, lantas I Macan malaib tulung-tulung. "Tulung tiang jero, tulungin tiang jero, tulung, tulungin tiang jero. Tiang nagih bayanga utang tekén I Bojog. Tulung tiang jero." I Macan pati kaplug malaib, malaibin né masaba. I Macan tan nawang dalem dakén. Lantas ulung di jurangé tur teteh batu. I Bojog taler bregedega. I Macan sareng I Bojog lantas mati. Sasampuné mati, né masaba nuturin pianakné, "Cening, cening Wingsali. Yéning cening dot ngamah don-donan ané nguda-nguda tur jaan, nyanan neked jumah, jalan matetajukan. Najuk sarwa entik-entikan ané madon lumbung-lumbung. Mangda prasida iraga nglestariang jagaté. Apang tusing iraga joh-joh ngalih amah nepukin baya cara tunian." Inggih Ida Dané sareng sami, wantah asapunika prasida aturang titiang. Klungkung Semarapura, kirang langkung nunas ampura, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.